Pamene khati kuonanso ntchito za mpingo zimene Mulungu anazikhazikitsa kuti makamaka mpingo ukakhale uchita. Kwa lero tikhaso tikupitiriza kuonanso ntchito yomaliza imene Mulungu anakhazikitsa kuti mpingo ukathe kuchita pa ntchito zitatu zimene Mulungu anapereka kuti mpingo ukathe kuchita. Ntchito imeneyo ndiyo kuthandiza osowa. Kuthandiza osowa. Tikamanena zoti kuthandiza osowa ndikuti ndikuthandiza anthu amene alibe china chake chimene munthu wina ali nacho chimene akhoza kuthandizira munthu uyo amene alibeyo. Mwachitsanzo tilekeze kuti munthu alibe chakudya. Ndikuti munthu amene ndi osowa kumbali ya chakudya. Ndikuti tiyenera ife timuthandize kuti akhale ndi chakudya. Zikhozothekanso kuti munthu amene alibe zovala. Ndikuti tikaterenso munthu yonso ndi osowa. Akusowa chani? Akusowa zovala. Ndiye Baibulo limene lafotokozera pamene tikhati kuona kuti kodi Baibulo linalipo chani pa nkhani imeneyi kuti mpingo ukakhalenso chinthu nthambi imodzi imene ukathe kuthandiza anthu amene ali osowa. Tikamanena zoti munthu uyu ndi osowa ni munthu amene akhoza kukhala mu mpingo wa Yesu Khristu, komanso akhoza kukhalanso munthu amene sali mu mpingo wa Yesu Khristu. Anthu onsewa titatitu aone ndi osowa. Ena amathasowa chakudya mu mpingo, komanso ena amathasowa chakudya amenenso sali mu mpingo. Ndiye ndi ntchito ya mpingo kuti makamaka ikathandiza anthu onsewa amene ali mu mpingo, amene ali osowa, mpingo uyenera kuti uwathandize. Komanso mchingakhala amene ali kunja kwa mpingo, mpingonso uyenera kuti uwathandize. Tatene tioneni m'buku la Machitidwe chapter 2 verse yake ya 44. Pa verse 44 Bible likamba motere: ndipo onse akukhulupirira anali pamodzi nakhala nazo zonse zodyerana. Ndipo zimene anali nazo ndi chuma chawo anazigulitsa nazigawira kwa onse monga momwe yense anasowera. Titati tiona Akhristu akalekale amene analinso mu mpingo wa Yesu Khristu. Tikamaona mpingo otambira mmene m'buku la Machitidwe chapter 2 tikuona kuti akuti mu mpingo mulali anthu osowa. Ndechifukwa kuti mulali anthu osowa ali panali anthu ena amene anali mu mpingo umenewo amene amagulitsa zinthu zawo ndi kukathandizira anthu amene alibe. Izi lisutandizo kuti m'Baibulo pali mawu amene adatifotokozera kuti ngati anthu osowa mu mpingo ndoti tinogulitsani katundu wanu, sizotanthauza choncho. Koma anthu mu mpingo umenewu anali okhudzika ndi kuona amene anthu akusowera, ndipo anachipanga pawo okha anthuwa ndi kugulitsa zinthu zimene anali nazo ndi kuthandizira kuti mpingo anthu amene anali osowa mu mpingo athandizike. Kodi mutati tikhale pansi ngati mpingo wa Yesu Khristu gomene mene muliro kapena kumene inu mumapemphera nyumba ya Yesu Khristu kumene mumapempherako, kodi munathandizako osowa amene alibe china chilichonse, amene alibe chakudya, amene alibe zovala? Kodi munathandizako osowa? Dziwani ngati simunathandizako osowa, dziwani kuti ndelo simuchita ntchito imene chingakhale Akhristu akoyambirira pamene mpingo oyamba umene ankachita. Komanso ndi ntchito imwenso imenenso Mulungu ife anatipatsa kuti zilani kodi tizigwira ntchitoyo. Ndiye ngati palibe china chilichonse imene chinachitika kuthandizako osowa, dziwani kuti ni nthawi yabwino tsiku la lero kuti muyambe zimenezo. Chifukwa imeneyo ndi ntchito ya mpingo kuti ikathandize anthu amene alibe china chilichonse, amene ali kusowa zinthu zosiyanasiyana. Taona limene mpingo Mulungu anaupangira kukathandiza anthu osowa. Tsiku la lero kuti zimene zikuchitika ndizi, anthu osowa ndi amene amathandiza anthu amene ali nazo kale. Mutati muone imene zikuchitika zipembedzo zambiri zimene pa dziko lapansi, anthu tsopano ambothandiza anthu amene ali nazo kale. Mwachitsanzo zimatha kutheka inu kuti mwina kunyumba kwanu kulibe chakudya, koma zimatha kutheka kuti inu nomwe mpingo wanu ukuzani kuti mutenge chakudya mukapatse anthu abusa kandi ena ake amene ali mu mpingo amene mwina ali kaudindo kena kake. Koma mutati muwaona anthu amene ali mu mpingo amene muwathandizawo ali nazo kale zinthu zimenezo, mutati mbuyeso nyumba kwawo mwina ali marumba apitirira 50 achimanga, koma peza kuti anthu atenganso zinthu zimene zija ndi kumapatsanso munthu uja. Momwe uli mpingo ngati mpingo ena kuti upatse anthu amene ali osowa mmene ankachitira Akhristu. Kodi inu muli mbali iti? Muli mbali imene anthu amatenga kukapatsa anthu amene ali nazo kale, kapena muli mbali imene Baibulo likamba kuti atithandiza anthu amene ali osowa mu mpingo? Dziwani kuti ndi Baibulo limene lingalondolera ife pa chipembedzo chathu. Ndipo Baibulo lifotokozera bwino kwambiri kuti ifeyo ngati Akhristu tiyenera kuti tithandize anthu osowa amene ali mu mpingo. Tikamawerenga m'buku la Machitidwe lomwe chapter chake cha 6. Chapter cha 6 verse 1 mpaka na 6 manena kuti koma masiku awo pakuchulukitsa ophunzira kunauka chidandaulo, Agiriki kudandaula pa Aheberi, popeza amasiye awo anayiwalika pa chitumikiro cha tsiku ndi tsiku. Ndipo 12 anayitana unyinji wa ophunzira nati, sikuyenera kuti ife tisiye kulalikira mawu a Mulungu ndi kutumikira
podyerapo. N'chifukwa chake abale, yang'anani mwa inu amuna asanu ndi awiri ambiri yabwino, odzala ndi mzimu ndi nzeru, amene tikawayike asunge ntchito iyi. Koma ife tidzalimbika kupemphera ndi kutumikira mawu. Ndipo mawu amene anakonda unyinji wonse, ndipo anasankha Stefano, ndiye munthu odzala ndi chikhulupiriro ndi mzimu woyera, ndi Filipo, ndi Prokoro, ndi Nikanore, ndi Timoni, ndi Peremisi, ndi Nikolesi, ndiye wopinduka wa ku Antiokeya. Amenewo anawayika pamaso pa atumwiwo, ndipo mmene anapemphera anawayika m'manja pa iwo. Tiyeni tione vesi imeneli, akuti nthawi imene mpingo unkalalikira mawu a Mulungu, zinkaoneka kuti padali gawo lina limene mpingo silinkachita bwino ayi. Ndipo gawo ili lidali lothandiza anthu amene ali amasiye, amene ali osowa tingotero. Ndiye akuti atumwi aja ataona kuti ife timalalikira mawu a Mulungu, komanso kusingamapitenso kumapanganso zomwe za nkhani imeneyo yothandiza osowa. Ndani anasankha gulu lina mu mpingo muja, anthu okhulupirira kuti lizithandiza anthu amene ali osowa. Mutati muone pene pa Baibulo lafotokoza kuti ni ntchito ndithu ya mpingo kupanga zimenezo, komano akuti linasankhanso anthu okhulupirika kuti azichita ntchito imeneyi. Nthawi zambiri mpingo umathopereka chithandizo kwa anthu ena kuti mwina mwathandize m'bale wina, mwina chifukwa kuti mwina asowa chimanga, ndipo mpingo mwina khozonena zoti athandiza thumba limodzi la chimanga. Koma umpatsa munthu uja ukapeza kuti mwina uja wafikitsa mwina half 25 kgs. Ndikuti ndondomeko yake siyendeka bwino ayi. Ndi chithandizo chimenechi mpingo nthawi iso imene upereka kwa anthu amene ali osowa, tiye tipatsenso anthu amene ali okhulupirika. Mwachitsanzo, zimatha kuchitika kuti nthawi zina mpingo wina umathopempha mpingo wina umene mpingo osowa umathopempha mpingo wina umene umaona kuti ukhoza wathandiza mwina chifukwa kuti afuna mwina amange nyumba yopemphereramo. Iwo ndi osowedwa kuti mwina asowekera pa chinthu china chake. Ni ntchito ya mpingo kuti uthandizenso ngati amene ajaso na anthu osowa. Koma zimatha kutheka kuti mpingo wapereka ndalama mwina 50,000 kumpatsa munthu wina kuti akapereke kuja, ukapeza kuti ndalama ija afika 20,000. Ndipo mutati muone amene analipangira pamene pa chapter 6 buku la machitidwe, laonetsa kuti ntchito yothandiza osowa ndi ya mpingo ndithu. Komano ntchito amene azigwira ntchito imeneyi akhale anthu okhulupirika, kukana pa mawu kuti anthu amenewa zinthu zimene mpingo wathandiza ukhozopeza kuti anthu ena azisokoneza. Koma tiye tisankheni anthu okhulupirika amene akathandize anthu amene alidi osowa. Choncho ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti mpingo ukathandiza anthu osowa. Osati mpingo ukathandiza anthu amene ali nazo kale ayi, koma mpingo ukathandize anthu osowa. Mwina ena akhozomadaba kuti nde ife ninde zona titaona. Tateni tione kuti zitsanzo za mipingo imene inkathandiza anthu osowa. Pamene tikuona kuti mpingo uyenera kuti uthandiza anthu osowa, panenso zitsanzo zabwino zimene mu mpingo mipingo ina imene inalinso kale imene inkachita. Tikamaona m'buku la machitidwe chapter 11 vesi yake ndiyo ya 27 kukalekeza vesi ya 30, Bible likamba zotere: koma masiku awa aneneri anatsika ku Yerusalemu kudza ku Antiokeya, ndipo ananyamuka mmodzi wa iwo dzina lake Agabu, nalosa mwa mzimu kuti padzakhala njala yayikulu pa dziko lonse lokhalamo anthu, ndiyo idzadzaza masiku a Klaudiyo. Ndipo ophunzira yense monga anakonza anatsimikiza mtima kutumiza zothandiza abale aku Yudeya. Ichonso anachita natumiza kwa akulu mwa dzanja la Barnabasi ndi Saulo. Tiyeni tione mene pati kunali kuti kukhala njala ya dziko lonse. Ndipo mipingo imene inali yopezeka kena kake imathandiza mipingo ina. Mwachitsanzo inathandiza mipingo imene inali ku Yudeya ku Yerusalemu chifukwa cha njala imeneyi. Mutati muone ni mipingo yabwino ya zelu imene imadziwa kuti kodi ntchito yawo ndi chani. Ndi chitsanzo chabwino imene ifenso ngati Akhristu tsiku la lero tikhozotengera kuti ifeyo ngati mpingo tiyeni tithandize anthu amene ali osowa, monga imene inachitira mipingo kuthandiza Akhristu ena amenenso anali osowa madera osiyanasiyana. Zomwe zikutanthauza kuti ifeyo ngati Akhristu tikhozothandizanso anthu amene alibe chingakhale chakudya. Chimenecho ndi chinthu chosowa china. Choncho ife ngati Akhristu amene tili mpingo wa Yesu Khristu tiyeni tikhale ndi nthawi yomaona kuti kodi ife kodi tikuthandiza mpingo, tikuthandiza anthu osowa mu mpingo muno. Ndizomvetsa isoni kwambiri mpingo wa Yesu Khristu mmakhala anthu osowa kwambiri mu mpingo wa Yesu Khristu, osowa zinthu zosiyanasiyana. Koma mpingo suchitapo china chilichonse.
umangoona ngati kuti amene aona Osowa aona kuti kodi apanga zorani wakula watha. Koma mipingo imene tikuona apayi sinali ndi mtima umenewo, chifukwa inkadziwa ntchito imene iwowo ayina kuti ayigwire. Ifenso Mulungu jananena kale moja ngati nthawi imeneyi tilibe, ngati sinakhaleko pansi ndikuona kuti mpingo munosowa ndi ndani, tiye tiyambeni. Imeneyo ndiyo ntchito imene Mulungu anatipasa kuti makamaka tikayigwire. Tikamtele ndionenso nchisazo ina cha mpingo ina pa chapter 15 buku limene la machitidwe chapter 15 verse yake ndiyo ya 25. Pa verse 25 akuti verse 25 pano 28. Chinatikomera ndi mtima umodzi tinasankha anthu ndi kuwatumiza kwa iwo pamodzi ndi okondedwa athu Barnabasi ndi Paulo, anthu amene anapereka moyo wawo chifukwa cha dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Tatumiza tsono Yudasi ndi Silasi, omwenso adzakuwuzani ndi mawu zinthu zomwezo, pakuti chinakomera Mzimu Woyera ndi ife kuti tisazitsate inu chothodwetsacho chachikulu chimene choposa izi zoyenerazi, kuti musale sembe za mafano ndi mwazi ndi zopotola ndi dama. Ngati muzigwiritsa pa zimenezi kudzakhala bwino kwa inu, tsalani bwino. Tiyeni tionenso anthu amene atchedwa pamene pachina Yudasi, osati Yudasi ujayi uja adapereka Yesu Khristu uja, komanso osati amene joma Yudasi wina, komanso pamene paso taonanso mkulu wina amene anali Silasi. Anthu amene waso nthawi inake amayenda mipingo imene inali yosowa ndi kumatumiza zinthu zimene mipingoyo ikusowa. Ndi nthawi yabwinonso imene ife ngati Akhristu amene tili pa mpingo tizitokhala pamodzi ndi kuona kuti kodi munthu muno amene akusowa ndi ndani, amene akusowayo ndi ndani muno. Chifukwa nthawi zina zake ndiziyenda ndinakale zija zoti timathandiza mwina anthu amene ali nazo kale, koma ndi bwino kuti mpingo ngati wakhala pasi 10 abale tikhale pasi ndikuona kuti kodi munthu amene akusowekera munomu kodi ndi ndani, kuti tuthandize moyina kwa munthu amene akusowa. Zimene anyamata amene ankachita kuona zosowa mipingo ina ndi ina, ndikuona kuti kodi mpingo umenewo ukhoza kuthandizidwa bwanji. Kodi inu amathandiza osowa amene ali Akhristu anu, kapena amathandiza osowa amene sali Akhristu anu, amene ali kunja kwa mpingo, amene sapembedza mpingo wa Khristu? Dziwani kuti ndi ntchito yanu imene inu ngamene Akhristu kuti mukathandiza anthu osowa. Sizingatheke kuti mdera limene mumakhala inu lalikulu ngati limene lija mukhale munthu mmodzi ndi mmodzi yemwe amene sali osowa. Sizingatheke kuti mu mpingo mukhalenso munthu amene sali osowa. Sizingatheke. Koma mipingo suchitapo china chilichonse pa nkhani imene yayi. Mipingo yangokhala phee osathandiza anthu amene ali osowa. Koma nofunso imene tikhoza madzifunsa lakuti kodi ndiye tithandize ndani? Osowa ke abwanji? Inde thandiza osowa zikhozotheka kuti pali anthu ena mwina akusowa zinthu zoti mwina sizofunikira kwambiri. Koma Baibulo litionetsanso zinthu zina zimene zili zosowa. Tilekeze kuti munthu wina anena zoti ine ndinosowa koma ndifuna ndege, chimene ndimasowa ndi ndege. Kodi mpingo ukhoza kwanitsa kumugulira ndege munthu kumpatsa kuti adzikwera ndege? Baibulo linafotokozanso zinthu zina zimene ifeyo ngati Akhristu kuti tithandize ndani osowa ake ati. Tatene tioneni kuyamba kuona mu buku la Aroma chapter 15 verse yake ndiyo ya 25 kulekeza verse 28. Pa verse 25 akuti, koma tsopano ndipita ku Yerusalemu ndili kutumikira oyera mtima, pakuti kunakondweretsa a ku Macedonia ndi Akaya kuchereza osauka kwa oyera mtima a ku Yerusalemu, pakuti kunakondweretsa iwo ndiponso iwo ali amangawa awo. Pakuti ngati amitundu anagawana zinthu zawo zauzimu, alinso amangawa kutumikira iwo ndi zinthu zathupi. Koma pamene ndikatsiriza ichi ndi kuwasindikizira iwo chipatso ichi, ndidzapyola kwa inu kupita ku Spania. Titati tione menepa tambaonanso ali anthu amene tikhoza wathandiza ngati mpingo. Mipingo yakalekale imene taonera ku Aroma uko imathandiza anthu amene ali osauka. Tikamene zoti munthu uyu ngosauka ndekuti alibe kuthekera kuwapanga zinthu zina pa moyo wake yeyo, ndoti munthu uyo ngosauka. Choncho mpingo uyenera uthandize anthu amene ali osauka. Kodi mu mpingo muno mulibe anthu osauka?
mulibe anthu osauka? Alimo osauka amene momo koma inuyo simuwathandiza. Zimene zochitika masiku alero ziyandiko kamba kuti anthu ife sitithandiza osaukayi, koma osauka ndi amene athandiza anthu amene ali nazo. Ndi Baibulo lafotokoza kuti ifeyo tithandize anthu osauka amene machitanso mpingo. Mu mpingo muli anthu ambirimbiri amene ali osauka. Kodi ngati mpingo mmakhala pasi ndikuona kuti kodi munthu uyu ngosauka motere? Zikhozotheka ali kuti munthu akukhala mwina chayi chimene ya marauni. Nthawi zambiri anthu amene amakhala marauni amakhala kuti agwira ntchito, ndipo akamagwira ntchito amakhala ali ndi ndalama, ndipo nkhani imene Osowayi mwina anthu osauka amati muno mulibe munthu osauka. Koma sizingatheke kuti mpingo onsewo mukhale anthu amodzimodzi amene amapanga zinthu zimodzimodzi nkukhala kuti muliso chuma chofanana. Ayi, sizingatheke. Thandizani osauka. Osamangosangalala kuti ndimakonda kuti pali mipingo yambiri imene imangosangalala kuti tili ndi ndalama zambiri mu mpingo muno. Mwina olo 500,000, olo 200,000, olo mwina 2 million. Amangosangalala ndi zimenezo basi. Koma thandizani anthu amene ali osauka. Kuti makamaka ntchito imene Mulungu anayisiya mu mpingo ikachitike. Mu buku la Yakobo nakambanso pamene atha kuona oyambirira kuti tikothandiza osauka. Mu buku la Yakobo chapter 1 verse yake ndiyo ya 27. Mapembedzedwe oyera ndiyo osadetsa pamaso pa Mulungu ndi Atate ndiwo kucheza ndi ana amasiye ndi akazi amasiye m'chisautso chawo ndi kuzisungira mwini osachitidwa mawanga ndi dziko lapasi. Tione menepa atchulakonso anthu awiri amene mpingo yenera kuti wathandize. Lani nazonena kuti oyambira ndi chani kodi? Ana amasiye. Kodi mu mpingo manu mulibe ana amasiye? Ndikupita kuti ngati mulibe ana amasiye kalikozonena kuti kali mwayi, kalikozonena kuti chani? Koma sindikhulupirira kuti mu mpingo simungakhale ana amasiye. Chingakhalira bwino ku dziko lapasi. Chifukwa mmene lukambira Baibulo apa, lukamba kuti ifeyo ngati ntchito ya mpingo tizithandiza anthu amene ali mu mpingo, komanso chingakhalira anthu amene sali muchani sali mu mpingo. Ndiye ku dziko lapasi lino linezo kuti kulibe ana amasiye. Ana amasiye ndi ambiri amene avulika m'midzimu. Ana amasiye ndi ambiri amene alibe chingakhale nyumba yokhalamo. Kodi mpingo mwina sungathe kungomanga kanyumba mwina ulokawedaweda, koma akakhale ndithu kuthandiza osowa kumeneko. Koma mipingo pano masiku alero yangopanga manja alende. Komanso buku lomwe lafotokoza bwino kuti anthu ena amenenso ali oyenera kuti athandizidwe ndi akazi amasiye. Kodi mu mpingo manu mulibe akazi amasiye? Akazi amasiye athandizidwe chifukwa chanena kuti alibe amuna amene amasokola zinthu zimene ayenera kuti pakhomo zikhalepo kuti khomo liziyenda bwino. Ndati ndi ntchito ya mpingo kuthandiza ani chimene ndi chipembedzo chachidziwitso. Koma mipingo ambiri sithandiza akazi amasiye. Mipingo ambiri sithandiza ingakhale ana amasiye. Mipingo ambiri sithandiza osauka. Koma tikumbukira kuti Baibulo limatiuza kuti ndi chinthu chokondetsa kwambiri ngati tithandiza anthu apaja apabanja pathu. Apabanja pathu anena chani? Amu mpingo. Zomwe zitanthauza kuti tiyenera tithandize ndithu anthu amu mpingo. Koma sizitanthauza kuti simungathandize anthu amene sali mu mpingo ayi. Koma mukachita bwino kwambiri ngati mwathandiza anthu amu mpingo, komanso mukathandiza anthu amene ali kunja kwa mpingo. Choncho mpingo uyeneranso kuti uthandize anthu amenewa amene ali amasiye amene asiyidwa mu mpingo, komanso chingakhale anthu ena amene ali ana amasiye. Mu buku la Galatiya linafotokozanso zinthu zina zimene ifeyo ngati akhristu tikhoza kuchita makamaka kuti tikathandize mpingo. Galatiya chapter chake cha 6 verse yake ndiyo ya 10. Chifukwa chake monga tili nayo nyengo tichitire onse chokoma koma makamaka iwo apabanja la chikhulupiriro. Akuti tichitire anthu onse, tiwathandize anthu onse amene ali pa dziko lapansi, koma ali makamaka amene ali muchani chikhulupiriro. Akuti chifukwa chake monga tili nayo nyengo tichitire onse chokoma. Tichitire anthu onse chokoma. Tichitire anthu onse amene ali pa dziko lapansi, kala ali mu mpingo kasali mu mpingo. Koma Baibulo lawonjezerapo izi. Lawonjezera kuti akuti koma makamaka apabanja la chikhulupiriro. Akuti makamaka apabanja la chikhulupiriro. Kodi makamaka banja la chikhulupiriro anenati? Anena anthu amene ali mu mpingo. Ndikuchita bwino ndithu kuthandiza anthu amene sali akhristu, koma ndi chinthu chokoma kwambiri ndipo chokondetsa kwambiri kuthandiza amene ali pa banja la chikhulupiriro. Choncho pamene imene ili ntchito ya mpingo, dziwani kuti ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti mpingo ukathandize anthu amene ali
osowa. Gawo lina lomaliza limene mpingo yenenso wathandiza ndilo okalamba. Okalamba mu mpingonso alimo. Ngati mu mpingo mwanu mulibe okalamba ndoti muli mwayi. Komanso tikoza kuti nzodabwitsanso kuti mulibe anthu okalamba. Chifukwa anthu okalamba mu mpingo muja akhoza kumathandiza zinthu zina ndi zina zimene ifeyo tikhoza kumathandizika. Mwachitsanzo timatikapita bula chipangano chakale timaona kuti anthu amene adafika zaka 50 kapena 50 mapiroko 55 mapiroko akuti anthu amenewa amasiya kugwira ntchito za mpingo, koma chimene chinalipo pamene ankachita ndi chani? Akuti Mulungu anawuza kuti azithandizira kuongolera chipembedzo kuti chikhale chinthu chabwino. Chifukwa chani? Anthu amakhala kuti akhala kwambiri mu mpingo, amakhala ndi experience anthu ambiri amene akhalitsa mu mpingo. Komanso ngakhale sadakhalitse mu mpingo, koma amatha kuliona dziko kuti adaliona dziko limene limakhalira kuti apazimarere. Ndipo nthawi zambiri anthu amenewa amatha kukhala kuti alibenso mphamvu yoti akhoza kumazipezera zinthu zina zimene zikhoza kumathandiza pa moyo wawo. Ndeni ntchitonso ya mpingo kuti izithandiza anthu amenewa amene gulu limeneli lili lokalamba. Zimatotheka munthu amene ali lokalamba mwina nyumba yake mwina lidasasuka denga kapena palibe chipepala nthawi yavula pamene yoyandikira chonchi, mpingo ukhoza kupita umene uja ukathandiza anthu okalamba amenewa kuwakonzera nyumba yawo bwinobwino kuti mvula ikamabwera asamagone ponyowa. Ni ntchito ya mpingo imeneyo. Koma mipingo yambiri titati tifunse kuti zimene zidachita kwaliti ndikhulupirira kuti anthu akhoza kuonera zoti zimenezo sidambochita. Koma simudambochita bwanji? Ni ntchito mwene kuti muchite imeneyo. Kagwireni ntchito imene Mulungu anawukhazikitsira mpingo kuti ukachite. Tikatero mpingo wa Yesu Khristu udzayenda bwino. Pa dziko lino lapansi pano zinthu zidzayenda bwino. Koma kathandizeni amene anthu ali osowa. Nanena kale kuti nthawi zambiri pali kusowa kumenenso ife tizitha kukuona. Pali anthu ena ake amene ali aulesi chabe, amene amakhulupirira kuti ineyo nsamagwire ntchito nkhani yanga izingokhala yopempha. Dziwani kuti khalani ochenjera. Mpingo ukhoza kumathandiza munthu amene ali osowa koma ali nkuthekera kuti akhoza kupanga chinthu china chake. Titekeze mmene ndili mnyamata ngati ine. Ndiyena ndizithamanga ndidyeseka banja langa ngati ndi banja. Kapena ndizisamalira pa moyo wanga uno. Koma mwachitsanzo ngati mmene ndili ine basi ndizipita kutchalichi sabata inayonso ineyo ndiusowa chakuti ineyo ndiusowa chakuti. Kodi pamene pa zinthu zoyenda bwino? Kodi kuthandiza ine nkukathandiza amene ali okalamba? Kodi wabwino kumuthandiza pamene pa ndi ndani? Ine ndakali ndi mphamvu zoti ndikhoza kugwira ntchito ndikumazipezera. Koma mpingo yambiri mtsiku la lero imathandiza anthu amene ali kale ndi mphamvu amene akhoza kugwira ntchito. Paliponso anthu ena ine ndaonawo zitsanzo zimene ziposayedwa apa kuti pali anthu ena amene amangotengera pa advantage kapena kuti amangotengera pa mwayi kuti poti zinza mpingo basi. Mwachitsanzo alipo anthu ena ake amene amangoyenda ine ndine m'bale wanu mwa Ambuye ndachokera kugomera kuti ndipo ndilibe transport ineyo. Kodi mafuna kuti mundithandize koma kumufufusa munthu uja upeza kuti ni khalidwe wake chabe umangobera anthu mpingo pa nkhani imeneyi. Kuti basi kumangobera anthu kuti akandiza mpingo izi akandipatsa kumeneko. Khalinso nochenjera mipingo mudzathandiza anthu olakwika amene angofuna kuti aubere mpingo basi. Kuthandiza osowa si chinthu cholakwika, koma kodi munthuyo ndi osowadi? Chifukwa anthu angati amenewa ndi bwino kuwafunsa kuti kodi inu mwachokera kuti ndipo mmapanga zinthu zotani. Nkhani imene omwe ya transport alipo anthu ena ake, kodi munthu ukamanyamuka ulendo upita kwina wake umakhala ndi dongosolo labwino la mayendedwe kuti ndikayenda chonchi andikabwerako transport yanga ndiyi. Koma nthawi zina zake mwina transport chamatha kubera, ndi bwino upita kwa abale kukafunsa kuti akupatse chithandizo. Koma osati kungonyamuka umene uja kumene ndi upitako akandipatsa transport. Mukagona nazo masiku ambirimbiri muli kwina kwake. Inu ngati akhristu tikhale anthu olimbikira mu mpingo. Mpingo kamatulutsa chithandizo udzithandiza anthu oyenerera. Tisakhale ngati anthu amene amachita anthu ena kumatenga zinthu nkumathandiza anthu amene ali nazo kale ayi. Baibulo latiuza kuti tithandize anthu osowa. Dziwani kuti Mulungu anayipatsa mpingo ntchito zitatu kuti kwagwire. Koma titati tiwonemera khalu kuyambira ntchito zitatu zimenezi. Mwina mpingo ina palibe ni ntchito imodzi yomwe imene umagwira. Sulalikirako mawu, sulimbikitsa ofoka, komanso suthandiza nani? Suthandiza anthu osowa. Palibe chimene amachita, amangopita tsiku loyamba la Sabata kukapemphera basi kumapita.
mulungu adakupatsani ntchito, kagwireni ntchito. Mulungu akudalitseni nonse chifukwa chakumvetsera kwanu komanso kuonera kwanu. Tidzakhalenso pomwepo pamene tidzakhale tikupitirizaso zinthu zina zambiri zimene zikhoza kutithandizira kuti ife ngati Akhristu tikapeze moyo osatha.